Nos seguimos a la siguiente, que aborda ya directamente lo de las movilizaciones del 15 de noviembre. Y pues tiene resultados interesantes. Por ejemplo, preguntan, el 15 de noviembre se realizaron movilizaciones en diversas ciudades del país. Antes de que se lo mencionara, usted se había enterado de esto, que son las movilizaciones de la generación Z. Pues una buena cantidad, más de la mitad, dice sí que sí conocía esas movilizaciones. Sobre cómo califican las acciones del gobierno de la presidenta frente a estas manifestaciones, el 8% dice muy buenas y el 36% dice buenas. Pero ahí, digamos, están empatados. O sea, el 44% dice que las acciones del gobierno de la presidenta fueron malas y muy malas, ¿no? Entonces, esto es importante porque venimos de la información que se dio de todo el dinero que se le inyectó a redes sociales, el hecho de que una televisora esté funcionando únicamente para difundir la información de la derecha, de quienes enviaron a los violentos, o sea, y que me refiero a TV Azteca, o sea, que incluso hizo montajes en esta movilización, pues vemos ahí el efecto, o sea, la mitad dice, la presidenta reaccionó bien, el gobierno reaccionó bien ante esas movilizaciones del 15 de noviembre, y la mitad dice, la presidenta respondió muy mal, ¿no? Y nos seguimos porque incluso le preguntan a la gente, ¿cuáles son las principales causas de las manifestaciones? Pues dicen la inconformidad y la violencia, por la violencia en el país, la inconformidad con el gobierno de México, los problemas económicos y sociales. Sobre ¿quiénes fueron los principales organizadores y asistentes a estas manifestaciones? La mayoría dice que fueron los jóvenes, cosa que, pues, de acuerdo con lo que vimos ya en imágenes, pues no fue tal. Pero en la percepción de la gente, sí se manifestaron los jóvenes. Un 13% dice que sí fueron partidos políticos y opositores, y enseguida un 10% dice fueron personas comunes las que salieron a marchar, digamos, legítimamente. Claro que también sobresale el 39% que dice que no sabe quiénes salieron a marchar, pero de los que respondieron que sí sabían, destacan que consideran que fueron jóvenes los que salieron a las calles.